Senina ras turang, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Toto kita. Seh paksana Kam, o Tuhan, kami erlajar i bas KataNdu arah renungen PJJ kami bas minggu enda, gelah tetap terang identitas kami selaku anak-anak Dibata, e me erkiteken keleng ate Tuhan. Ajari dage kami, Bapa, Kesah Si Badia mimpin dingen erkuasa bas pusuh peraten kami, maka malem ate kami ngaloken KataNdu. Ertoto kami bandu i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Nande bapa, senina ras turang perpulungen kekelengen i Tuhan, PJJ Galati, Epesus, Pilipi, Kolose, Tesalonika, bage pe perpulungen Pinang Baris. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Tema si seh man banta i bas PJJ-nta, erkiteken keleng atena kita jadi anak-anakNa. Erkiteken keleng ate Tuhan, keleng ate Dibata, kita jadi anak-anakNa. Maka si pemena poin si banci jadi perenungenta, erpalasken ogen si enggo sioge i bas Epesus bindu 1, benarken ayat 3 seh ayat 6. Maka tangkas min banta senina ras turang, bahwa ayat 4 ras ayat 5, khususna ogenta si garis bawahi nina Tuhan arah Rasul Paulus man perpulungen i Epesus, "Ope denga ijadiken Dibata doni enda enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus." Kata ipilihNa, ipilih Tuhan, ipilih Dibata. Ayat 4. Janah ayat si pelimaken ikataken pe enggo itetapkenNa, maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enggo itetapkenNa, itetapken Tuhan. Berarti, senina ras turang, bahwa identitasta sebagai anak-anak Dibata, tanda pengenalta, rehna i bas Dibata nari. Tuhan si merekenca arah kata kerja si teridah ayat 4 ras 5 ndai. Ipilih Tuhan, itetapken Tuhan, itetapken Dibata. Malem dingen meriah kal ukurta, mesangap kal kita adi ipilih, katakenlah sada jabaten pejabat bas doni enda, kita pilihna jadi, kataken teman dekatna atau apai ka stafna. Dah kam meriah kal ukurta. Enda Dibata milihsa netapkenca. I je nge senina ras turang maka la tertukur, la terergai doni enda kerna tanda pengenalta, identitasta, jati dirinta selaku anak-anak Tuhan, anak-anak Dibata. Menegasken man banta bahwa senina ras turang labo doni enda si mereken identitas man banta. Labo keduduken, jabatan, pangkat, labo erta kebayaken, atau hal-hal si deban si bersifat lahiriah, jasmani, duniawi, walau pe e labo salah, sah-sah saja. Tapi si pertama ras si terutama, mari sicamken bahwa Dibata si mereken identitasta sebagai anak-anak Dibata. Kai palasna, kai dasarna, senina turang? Keleng ate Tuhan, keleng ate Dibata. Ayat 4 ndai erkiteken keleng atena. Bahkan ikataken, sope ijadiken Dibata doni enda. Jadi, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, luar biasa kerna rancangen Dibata bahwa kepe kita manusia kalak si tek man Dibata i bas Yesus Kristus. E me tinepa Dibata si enggo irancang Dibata guna kekekalen. Saja erkiteken dosa, ndabuh ku bas dosa, maka erbahanca kita ndauh sirang ras Tuhan. Tapi tetap erkiteken keleng ate Dibata. Johanes 3:16. Iberekenna anakna si tonggal, Yesus Kristus, keleng ate Dibata, perkuah ras lias ate Tuhan. E maka bengket kita ku bas kegeluhen si mbaru. Sue ras kai nina Dibata si isehken Rasul Petrus adi sioge 1 Petrus 2 ayat 9, maka kalak si tek, gereja, asal katana bahasa Yunani ekklesia, e me kalak si idilo, dipanggil keluar dari gelap kepada terang Allah yang ajaib. Ekkaleo. Enda me identitasta, senina ras turang. Jadi, enda me si terutama lebe, la salah identitasta, ya, kita jelas ibarat KTP ta bas doni enda selaku WNI, lit gelarta selaku kalak Karo tah suku si deban, lit merga ntah berunta, jelas jenis kelamin, kerna tanggal tubuh ras hal-hal si deban i bas KTP-nta, jelas orang tuanta, jelas kerna kai pendahin tah pe profesinta, alamat tempat tinggalta, ja tading. Janah si e kerina senina ras turang mencerminkan identitasta sebagai anak-anak Dibata lah. E maka jadi perenungenta si peduaken arah PJJ-nta enda. Kuga nge gambarenna kerna kita anak-anak Dibata? Si pemena la banci lang bahwa kita adalah bagian dari keluarga Allah. Lebih tegas bahkan kita anggota keluarga Allah, keluarga Dibata. Sebagai sada keluarga tentu, ya, tading ras, tinggal serumahan, bahwa la terjeng ibaratna teman, ntah sahabat, atau sangkep geluh, kade-kade, senina ras turang, ya, sementara piga-piga wari atau mungkin lit deba piga-piga minggu banci tading ras-ras. Tapi tentu beda ras anak, tading rasa lalap. Banci katawari paksa i rumah, i jabu, dalam keluarga. Bage me pe kita, subuk nggeluh denga i doni, bage pe kenca paksana sitadingken doni, tetap kita tading serumahen ras Dibata. Malem kal ateta, meriah kal ukurta senina ras turang. Seh makana pe i bas bahan ogenta ndai ikataken me bahwa kriteria gambaren identitas selaku anak Dibata, pengataken bujurta, maka kita nggeluh badia, kita nggeluh hidup dengan kudus, dingen la ersalah i lebe-lebena, i lebe Dibata ngataken, kidekah kita nggeluh, kita terus dalani proses bagaimana kita dibenarkan tapi sekaligus berdosa, berdosa lalu kita mengaku dan dibenarkan, ialemi Dibata ka, bage segedang geluhta senina ras turang, proses pengudusan kita sebagai anak-anak Dibata, gelah seh paksana, sitadingken gia doni enda, tetap kita tatan geluh ras Dibata, sue ras perkuah ateNa, janah kriteria sebagai identitas anak Dibata pe tentu beda ras teman, sahabat, kade-kade ras si debanna. Kerna anak biasana, anak me ahli waris. Bage me pe kita, anak-anak Dibata, ahli waris kinirajan Dibata, kinirajan surga. Berkat-berkat rohani. Adi ayat 3 ogenta ikataken kerna enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang, berkat-berkat rohani di dalam surga. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, identitasta sebagai anak-anak Dibata ngasup kita ncidahken kita enggo ngaloken pasu-pasu Tuhan si rehna i surga nari, kidekah kita nggeluh i doni enda. Janah erkiteken si e, kegeluhenta bas doni enda melala tantangen, ancaman, masalah. Tapi mari senina ras turang, boleh-boleh saja kita menghanyutkan diri, sue ras situasi gundari pandemi, artina kita beradaptasi, kita fleksibel, adaptif, tapi jangan sampai kita menipu diri. Boleh kita berkompromi, tapi jangan sampai melawan hati nurani. Bisa kita menyesuaikan diri, tapi jangan sampai kehilangan jati diri, identitas diri. E maka, kekelengen ni Tuhan, erkiteken identitasta sebagai anak-anak Dibata, erpalasken keleng ate Tuhan, e la banci lang mempengaruhi, bahkan menentukan kai fungsinta selaku anak-anak Dibata, kai tugas tanggung jawabta, kai si arus, si perlu sidalanken selaku anak-anak Dibata, la banci lang e me kap si jadi perenungenta si peteluken, jadi sira ras jadi terang. Bagi nina Yesus, "Aku nge si milih kam, labo kam milih Aku, dingen nuruh kam lawes dingen jenari erbuah, gelahna kai si bahan kita termulia, terpuji gelar Tuhan, janah banci maba kesaksin pe kalak man kalak si deban." Bage me renungenta i bas minggu enda senina ras turang. Selamat dingen malem meriah ukurta jadi anak-anak Dibata, engkelengi Dibata dingen nehken kekelengen man sesapihta apai pe la erndobah, bahkan tinepa si deban. Amin. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur, ermengkah ate kami i bas keleng ateNdu, ngangkatken kami jadi anak-anak Tuhan. Kesah Si Badia si pengasup kami erlebuh man Dibata, o Bapa, o Bapa. E maka pengasupNdu kami, cibalken geluh kami, sue ras uga oratna selaku anak-anak Dibata gelah jelas terang identitas kami e, anem erbage-bage tantangen. Lingkungen si banci saja mempengaruhi identitas kami lanai jelas, mekuah ateNdu, sampat kami Tuhan, cikepken kami Bapa. Tetap ukur kami kiniteken kami man baNdu. Pasu-pasuNdu kegeluhen kami kerina ngawani perpulungenNdu. I bas ndalani wari-wari geluh kami alu pentar. Pasu-pasu Kam pendahin, usaha, kerina ngawani perpulungenNdu. Pasu-pasuNdu kesehaten kami kerina, anak-anakNdu, khusus kami ertoto, nandangi kekelengenNdu, bas pergumulen sakit penakit, subuk bas perawaten bage pe pemulihen orang tua kami Nande Jusup beru Ginting, Nande Stepen beru Sebayang, Bapa Rika Bangun ras Nande Rika beru Ketaren, Nande Sakti beru Pinem, Nande Anton beru Bangun, Biring Yurike, Iting Gabrena, bage pe anak kami Glenn Bangun i bas proses pemulihen enggo mulih i bas rumah sakit nari. Totoken kami pe secara khusus turang senina kami kekelengenNdu Nande Rut boru Sianturi, si paksa enda irawat isolasi mandiri i Tebing Tinggi. Totoken kami kekelengenNdu Nande Rina beru Sembiring, pertua Bapa Ines Ginting, bage pe turang senina kami Ria beru Tarigan. Toto kami kerna Nande Firdaus beru Tarigan, Bapa Naomi Ginting, Bapa Florida Keloko, Nande Enni beru Sebayang, anak kekelengen i bas jabu orang tua kami Bapa Epi, e me si tergelar Ita beru Ginting. Ertoto kami pe, o Tuhan, nandangi Bapa Erin Ginting, Nande Sabarina beru Sembiring, Nande Gita beru Tarigan, Pertua Bapa Oni Keloko, Nande Fredi beru Ginting, Nande Hartina beru Tarigan, nora diaken kami Nande Kiran beru Sembiring. Bage pe ertoto kami kerna kelengenndu Nande Anta boru Pasaribu, Bapa Herdinan Ginting, Nande Beni beru Surbakti, bage pe Karo Joel. Rikut pe ngawani perpulungenndu, Bapa Herlina Sembiring, perpulungen Pinang Baris, bage pe Biring Desi. Ras kerina mungkin si la terdaftar, tapi tek kami Tuhan, Kam si setia nemani ras nampati. Turang senina kami kekelengenndu orang tua kami si lit i bas paksa perawaten bage pe pemulihen, mekuah atendu Tuhan, keleng atendu iarapken kami, gegeh pemasu-masundu mereken kesehaten si mbaru man kerina anak-anakndu enda. Bujur Bapa, endesken kami dage toto pengarapen kami, geluh kami jabu-jabu pendahin, bage pe perpulungenndu, gereja kami, Runggun Satria ku bas tan Tuhan saja. I bas Yesus kami erpengendes. Amin.